Si don atum, neli labangso video keselam lake ithe theni lam nangkacheshare unji aphan, akeheno aphan kali, itum Karbi akhei, itum Karbi society along kemesen nangji aphansi neli lam nangkacheshare unji. Lasi alamthe ke lapu henlo, non lom la akachethang plup soluk sodak la ok kevai kachejor pulo alam pen. Bonsitame neli hala an keningje damji pu an pajirmi damji pu alam ave. Lapen ke neliphan kadokave tame ning oiri. Athema neli ta Karbi pinak apotsi ithe theni ave sitame neli ta nangningjedun ningtungduklo, amatsi nangningjedundetlo. Lasi neli kipuji pu alamthe ke lapu henlo. Hala areng keso, areng ahu kesodet ani atum pusitame aning oi aning duk pen koson koson pen ne amatsi FIR pidamdetlo thana along. Women Justice Forum hala ini Mulet Beypi atum aphan. Lasi nanglitum sitame halabangso FIR abang che-withdraw dam-ikdet nangpo. Neli nangchiningri abang lalo. Lapen ke ni Mulet Beypi kejapon la Women Justice Forum atum sitame nanglitum ta pu Karbi Ajan pu pupu hin hin tame chinghon cheroi pen patumi Bokajan district along ini itum FIR kepidam sitame alanglitum sitame che-withdraw ik nangpo. Athema lason dikdik sai ekdom prungri prungjam methang khei isi angbong pote bang akhei ilitum aphan nangkangnekdun choi. Mate ilitum aphan bang kopi tong nangmathadunpo ne, akeheno si nangmathadunpo. Lapen ke nelitum a-society Karbi akhei aphan ephrang abang tame memedetji. Lasi pupu hala areng kesodet ini atum pusitame Women Justice Forum ani atum pusitame pupu hin hin hala sodhu ning yangji ning ipung ning kang pen hin hin tame non ke lam hoi chipidet asonlo. Latum si kecheng, latum si kecheng pu chipupe pin pen hin hin ani atum sitame pu case abang che-withdraw pen pupu hin hin lam chepangsam aphansi neli ahin pen sitame nangchiningridunlo. Lasi rat det kedo-an sitame, Karbi Anglong rat det sitame hin hin pupu aphan pu kachepangsam aphan lamthe anuttin tame chepaklang aphansi neli ahin pen ta chiningridunlo. Ilitum aphan Munna Chauhan nangkether nangkehap, pu-an lone bang akhei anu kaprek kaprek atum, halatum pen nelitum chedan nangbom ta do, chesong nangbom ta do, methang Karbi Ajan chesong re che pupu hin hin che-un chot kechokche. Jongsi neli kipuji abang ke Munna Chauhan aphan ta anut anut lapu FIR pi asonte non pu-an ke nep long-etji apotlo. Bonsitame Munna Chauhan bang akhei aphan ke ilitum un-e pom la methang methang hiyan angbongsi che-un chot titi. Lasi ni atum nanglitum aphan nangchiningrilo. Hin hin areng kesodet ani atum aphan sitame, lapen ke lapu ni atum so-arlo asong ahin atum aphan sitame nangchiningridunlo. Nangtum prapjin pen pini penap angbong pupu Karbi pinak apot pupu hin hin tame nangtum chidia pen chipemelai pen nanglitum achingki chethan pen hin hin a-case tame che-withdraw ik lapo pusi neli ahin pen nangchiningri pen ningthelo. Lasi don atum rap atum neliphan kadokave tame ning oiri, neli kethe theni ave sitame lam nangpaklanglo, sitame akeheno aphan kali, Karbi a-society, Karbi hamphang along kemesen aphansi neli kethe theni ave sitame lam nangchepeklanglo. Lasi ning oiri don atum rap atum, ni Mulet Beypi Women Justice Forum atum pusitame, lapen ke lapu ala areng kesodak ini bang athom atum pusitame, lam hoi bang ahin hin sitame che-withdraw dam-ik lapo pusi nangchiningridun ateng pen neli ning chethelo. Lasi don atum rap atum kadokave aphan tame kardom pajirlo, kardom.